Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 2025, 2 mac, 22 tarík falla aijja cukkurbar. Juma foittá aró prai 2 gónta lóti asé. Allaye beggúnore juma adai gorábok. Te yián to hodin hotá hoiyúm, kessú báiyain Rohingya koum ókkol bidecót asó, decór bútore asó, Yurofot asó, beggúne fúniba buli acá gorír. Fúniyóre amol goríba buli acá gorír. Emozin, zibá thanki asé, Renga Dongor, Busi Dongor, Lamattú Renga Dongor buli hoiyóre Gaffar Ijjar fua. Gaffar sáb hoitó mon no hoddúa. Gaffar Ijjar fua zibá asé thanki. Ei kilippan thankir hañsé foóñsai diba. Ar zibá Ferampurur musúitta asé, goru sudar fua, goru suda, ítar hañsé foóñsai diba. Hás gorí. Foilla cúrut hoiyúm de, thankire, pura thanki. Tuáñra de asóle tuáñra de anikka. Tuáñra foddada honó Arkanot no accíl. Tuáñra óila de cáitkániyar manúic, anikka ókkol. Tuáñra Bangladec kaáz sali accíl de thaimor mazé foddada ókkole Arkanot foóñiccíl goi de. Ei tuáñrar ittún añáráre, Borma hókumote, Borma koume, Mog koume, iíne añáráre Bangali buli hoiyóre, Kola buli hoiyóre dhake de. Tuáñra hodún endilla Abdur Rocíya tarár dóil, Thanki tarár dóil, Ferampurur Musúidda, goru sudar fua, goru suda, itarár dóilla. Endilla maincór dóilla. Tuáñra de asóle tuáñra de anikka. Hás gorí Renga Dongor báiyain asó, er beci issá anikka manúic Renga Dongor mazé. Zati manúic nái. Beci issá anikka. Ó goru suda, Arjentinar kurar mazé ere arekkán hotá, tottú decó nái. Rohingyattu to azu dec no fa. Kiyá tuáñrar endilla anikka maincór fuaindor zoriya Rohingyaye dec loi no fare. Uggwá gurúfor president hoódde begairotor fua begairot. Tottú corom no la? Gurúfor president hoódde íba hontú faiyós nam? Ki social mediar mazé, hóboror mazé sole ya. Gurúfor president Thanki buli hoiyóre sole. Lal koum ókkole fúnile ze president fore goijjíl hé hoiyóre no asíbo. Ó boloitta. Sokol dura Hindu sokor, bolguwa sokol, nakta kottor, sasana. Tui añí Arjentinar mazé, ere goya daccér Ismilla asé de, furanir fúzir daccé de. Moiyuma, azo biya cádi gorí no fare, Ismilla eriya, Izara Ismilla, ziba asé eriya. Ítiyo ítar bicí boyan goré ya, dula. Ítar boyan goitté goitté, íte moiyuma boni giyói. gurúfor Ko Thungkin ne ki hoó ya itiya. Tui Arjentinar mazé añí mamala tuli di en hoi. Tui aijja ere interview dóde. Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing or fúañti ar zon ki nam hoile Teng, honna hoiliya. Ítara pabon goijjá asé de. Aung San Suu Kyi loi, Teng Zon loi ore, genocide or mazé pabon goijjá nai hoi ore tor zubane ehóno fún no ma. Ó goru sudar fua goru suda. Aung San tommar fúañti gúm gil ni hé. Há? Ó Thanki. Yían fúniyo na, Allah mate añí tor daháror farar. Rohingya zemon añí ula for. Asóle tuáñra tor baf tor uore koumor faida no goré. Nam diyé de Goffar Sáfor Somoni. Cér Sáfor Somoni hoón accíl de, Goffar Sáfor Somoni kiyólla diyé de? Gorur fua goru, goru sudar fua goru suda. NUG hókumote tore, Hawai hókumote tiañ hodún diyé? Dholaror buna dhoóñr faiyós falla. Thanki. Dholaror buna dhoóñr faiyós. Tor faní uddú fua giyé ore biya goijjós de Nusalimma gua. Sura Nusalimma der fua biya goijjós. Tor bútoror faní uddú fua giyói. Íba giyói uddú fua giyói de giyói. Íba tuno boice Ingrazore hábai hábai. Biyadob nosol. Aung San Suu Kyi ye genocide or mazé pabon no goré, Teng Zon ye pabon no goré, President Teng Zon ye. Tuáñre pabon goijjíl de niki Teng Zon ye? Tuáñre pabon goijjíl de na? Aung San ye tuáñre pabon goijjíl de na? Añáráre hoó de uáin pare, hoó de uáin, añáre uáin pare gorí dil de falla. Ar Bangladecót uggúa zaiba, 2016-17 mazé, átor mazé toila, añárar decór mazé toila raké de, toila ekkán rakkíli de. Bambai Amikka loónor. Gulafi loón eriya, Bamba hoi tui buzbi na goru, tui gorur fua to, kuñuror zonom to, tui buzbi na. Nahóttu thándi loiye fán faní ai aiyóre, hana fán gorí gorí, ere, toilar bútor fiyañs rakkíli falla. Sogót di di faní nalai de. Íba tejara salu óibolla, dikilaf dili de falla. Thanki. Tui honikka to añár lombor loiyóre, añár loi hotá hoi aic. Ere Modina Córif aiyóre wa, ite Ismilla, Daccér Ismilla, ziba Moyuma Ismilla asé. Ite giya goré de tui Kuran Córif fore man gaa dúlali de. 10 zon no 12 zon manúic loi. Ín ki goijjíli de? ARSO, Islami Mahaz, Nobi Sinna, ARSA, ín hóraf guruf. Añára Mog loiyóre pabon gorí táibolla sai. Kiyá tuáñre Moge bicí, Moge pare gorí dil niki? Bicí tuáñra hábaito niki Mogore? Rohingya koumore no hábaito, tabahura mane no hába, tuáñra. Tui RSO Islami Mahaz, ARSA, Nobi Sinna, iín hóraf guruf, iín terrorist guruf en hoiyóre statement leikkós de. Ó bolotor fua bolot. Anikkan nosol ókkol. Ar tui durot za. Feramfuri mosúittare hoiddiya. Jolsa gorór hoódde. Cúkkurbare juwar mazé elan goijjódde. Jolsa cúru óibo, átiyar dóriya faáti ókkole Yurufot siyasot gorér, bibinno decót siyasot gorér, din bekar. Añára Mog loiyóre, ere asé de ín loi milito óiya. En hoódde mosúitta. Asólotor mazé bára, goru sudar fua, goru suda tuiyó. Hórom mazé, teto hórom mazé, sinir faní dileyó háite mera de, dat hóro ói zagói. Yián malumát gorí saiyón na. Hóro jinisor mazé mera diyóre zudi háileyó, háite mera de, mohor lekin dat hóro ói zagói. Tui endilla maincór nosol óibi. Tor baf endilla accíl óibo, tor baf muhaddes accíl hoór. Muhaddes hontú táibo, óibo. Endilla maincór tendilla fuain ó niki? Entezar gor, sobur gor. Tor bouta muraibo, sobur gor, incáallah. Mosúittare hoidde. Tui Kuran ayat zin forór, Indiyar mazé Sik ókkole, Hindu ókkole tottú beci cúndor cúndor gorí fare. Zaker Naik loiyóre sual juab gorér de Hindu ókkole. Ítara Kuran ayat tottú beci zane. Hádis tottú beci buzé. Yurupor mazé beci asé endilla. Kuran hádisore study goijjé de, ende beci asé. Entezar gor, entezar gor. Ya tommar fúañti yó de Moge pabon, zehón tuáñra Mog loi pabon gorí táibolla sóo. Tuñí kinnar dóil, gawa thankir dóil. Tuáñra yó Mog loi zehón pabon gorí táibolla sóo. Tuáñrar mare yó Moge de uái bare gorí dil uá. Ene dari hodún raikkós, musolmanor sokol aiccé, endilla óiye de, andole tuáñra yó de, giya, gangor Mogor sokol no ne. Sokol tohón nak tak endilla mikká no ne. Hagala mikká. Ya tuáñrar mare loi Moge gúm giyé to. Bidiyo yián ala tul endilla mazé zaibo diya. Just. Ó begarotor nosol ókkol. Héndilla are Saudi Arobot asé. Cukkurbaijja fara ókkol berbera uá. Rezaiya yó ere aiccí falla ya tarana tarana gaat de dahá zara. Ite Azim oboicare, jonnot hamai filat tilar hoiyóre tarana ókkol cúru goijjé ya. Ere Morkiyar mazé thankiré re 12 zon no hozon óil. Rezaiyaré re só zon no hát zon falla ya. 10 zon no fura. Kiyá 10 zon fura to kemararé duró nori dari tar banai tararé dahát de. E Mustafa hoi uggwá naliya. Jawa sokol loiyóre ya. Sor, walla. Ite banda háttu boicce, ite Azime boicce, denda háttun, tarana gaat di tar fisottu boicce wa. Ite Azmi oboistár sokol dahá no zadde, ikká gaa lariyóre dahár uwa maincé kemerar mazé ite asé fán, buzé fán, eruwa ite rezaiyar daháttu boiccé de dahá za fán. Mane zillar ei Ruáingar nam di diyóre fuisá hamai hamaiyóre zindigi endilla zaibó de tuáñrar fuain faliba de né. Ei RSO Islami Mahaz nobi sinna mili giyé hoi, e kemfor mazé zibá ammata cúru goilló, gura fuain mara, bura manúic mara, entú ezzon mari zargói, RSO goríbi né, ARSA no gorí faribi né, en hoi hoi mari di zargói. Miler. Ehón surotor miler de. Giya, ore Bandorbon. Bil Bahadur ere zaiyóre, training diyóre, RSO Islami Mahaz ine. Bil Bahadur ttu zaga loiyóre, itara training de, itara to hono no gulibó. Kiyá Mog terrorist zibár guli asé, ibá RSO de Islami Mahazore de nobi sinnare duwa duwa. Guli abas aite, RSO hore, nobi sinna hore, Islami Mahaz hore hoi abas aiyuwa. Itara ekka dore no za. Nobi sinnar guna nai, ya noiya urór hísabe itara training nai, fennin nai. Tuáñra 2016 ttu lóti training diya aiyór hoddé no, tuáñra to azoke training diya nor. ARSA ye mare de endilla, tuáñra edde to maro na. ARSA ye mare de endilla, tuáñra edde to mari dahó na. Aró hóboror mazé tuilde Mog terrorist e, itara sair fathi miliyóre training der. Añárar loi mukabela goríbolla, eén goríbolla hoi. Zibá tumi nainga ite asé ite hoór. Itar lamattú zibá itar hotá hoibar ezazot asé de ite hoór. Ar kemfor mazé ziín báiyain asó, ehón de honó Awami Ligor zibá Hindu hókumot accíl, íba de nái. Óilla na tuáñrare dóri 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 loi zaitoi. Óiya no óiya hoi. Ehón fura duniyaire 2024 akéri, 12 macór 25 tarikká zibá tuáñra miting goijjó kemfor mazé. Hér beggún ARSA ARSA hoi hoi kiskisai tuáñra azo ken dóro, tuáñra azo kengori e RSO nafak dol ine kengori mari fare tuáñrare? Gunda fathi kengori mari fare? Tuáñra azo ken fil laga di táikko? Ziín bidecót asé, bibinno decót asé, hítara fuain loi, hítara cántit asé. Hítara ref ó no há, hítara oinor furai ó no há, hítara mal doulot ó no za. Mal doulot giyé goi de, ziín Bangladecór kemfor mazé 12 lak, 13 lak aiccó. Tuáñra jan ó giyói, mal ó giyói, gór ó giyói, sompotti ó giyói, doulot ó giyói, ar ijjot ó giyói, tuáñra corom zaga, maiyafuaindor corom zaga asé de, corom zagar ijjot ó giyói. 90 házar ne hodún maiyafuaindore rep goijjó, 70 házar ne hodún maiyafuaindore rep goijjó. Aij foijjonto di, militarir gáñthir mazé asé buli hoór, Mog bagir gáñthir mazé asé buli hoór. Yar baade ó tuáñrar gairoti hori giyó goi. Ruáingare maribólla thíki thíki guli ar thík ó. Mog terroristore maribólla tuáñrattú 20 bosór training diya foribó niki? Ruáinggare Ruáingga maribólla thíki thíki óre cína thíki, torfai thíki thíki mari farór. Mog bagire maitte tuáñrattú hátiyar íba beha zagói néki? Kemfór mazé asó de báiyain? Azó ken thennin, azó ken fólana, azó ken dosóna, azó ken mitilimba. Beci begairot ókkol na tuáñra Ruáingga ziín aré kemfór mazé aiccó. Beci beci begairot. Tuáñrare Bangladecé tulí loiyé de, hána di, Dhahattú, Kumillattú, Citagottún, hána ókkol, birani ókkol fagai fagai, thík gorí gorí tuáñrare diyé de. Doijjattú tulí loiyé de, zoñlottú tulí loiyé de, foóra giyé néki? Maiyafuain ókkol hári no faródde, zena goijjé de. Uggúa maiyafuare 150 zone zena goijjé de. Jisim borbad di félaiye de, hári no faródde. Hín Bangladecór kemfór mazé telfarot sánir tole aiyóre, Turkiyar daktarhána zai, Yunusor daktarhána zaiyóre, elaj gorí gom óiyore, bic basai zai baade Bormar mazé zena goijjíl ni foóra giyé néki? Tuáñra fuaindóre sibi dóri ká raái diyó. Tuáñrar baf mari félaiye, bái mari félaiye, bous mari félaiye, sasa mari félaiye, mou mari félaiye, ma mari félaiye, beri mari félaiye, bóin mari félaiye de, tuáñrattú foóra ká giyói? Kintu Iuropottún, Saudi Arobottún, endilla Dubaittún, Pakistanottú aiyé tuáñralla dec azad gorí dito na. Larái goríyore. Ene dukko manúic mori no fare. Zanaza foitto sade lak lak manúic. Ere video mazé, WhatsApp mazé, Facebook mazé, YouTube mazé. Folana moloi sáb entehal óiye, mari félaiye, ar usi maijje. Beci bála manúic em hoiyóre. Tekka matá didi, macállah. Beci lak lak manúic. Mucá goli no fare tuáñrar mazé. Endilla thaitó zogói. Kiyá, border loi foijjó, ki hoó de, WR. Tijarot, fuisá beci amodoni ór falla. Yáni zaito saát de ítareyó zaito no dór, mana gorí dór. Kiyá, fuisá hama, ítarattú fuisá hama forer. Ehón dec azad óile ítara fuisá hamai no farer. Zar zar fara tattú tattú zagói foribó. E tijara ki kengori goribo, fuisá kengori hamaibo? Afsus, Rohingya koum. Ottú buziba de. Beggún hárai de, marai furai félaiyo. Buziba de hoóñtte. E foriyar decót, telfarot sánir tole, oine furi loi zargói, zor bái loi zargói. Há? Letrinor mazé baáre zaite zai no fare cúndor gorí, cúndor gorí gaa dúi no fare, héndilla zagar zindigi félai di félodde, fuain dhoóñr gorí félodde. Nizor 10cán, 12wán, 15wán zoli, ek dhákattu di diyóre, héttor héttor bira, uñra, kuijja, dhargor gór, kurar gór, soolor gór, gorur gór, moicór maijja, héttor héttor zaga ín félai aiccé de foóra giyó niki? Bái, en gairot goró na. Tuáñrare baár decót asé de matir de, añára matir de, añára dec loi no dim tuáñrare. Tuáñra dec, tuáñra mara háiyo, tuáñra zulum háiyo, tuáñra nek háiyo, tuáñra genocide háiyo, tuáñra fuain biyai biyai óre misil zin faron kura asé, faron kura de zen dabai mariyóre, háttar mazé 10 dinor mazé hábar endilla fuaindóre dabai mari mari dhoóñr goríyóre Arkanot gólai do na. Kini gorí cíyan óile mottón Malaysiar buror mazé tuli do. Kini cíyan óile mottón Indonesiar plane gawa, jaházor mazé tuli do. Tuáñra ne dec faiba. Tuáñra sai, yáni foriyar decót lati hái hái dhoóñr ói zai faribá de añárar dóil. Añára yá foriyar decór mazé lati hái hái, añára óite, añárar fuzziyán óite, nel tel lati, gol tel lati. Lati no há de, lati no há de manúic ar muntá aite hoiyó na. Ebe fak zagattú ekbare giya, ze iye musolman dec zedún asé re, Yurop zenten, kafer mullukot zenten, musolman decot zera asé Rohingya koum, lati no há de hén bera hua honno ar muntá sual goitte hoiyó na. Buzí faijjó buli acá gorí báiyain. Yián ekkíni gorí YouTube or mazé, Facebook ot faro, zikká faro, ikká sefalai goró.